Country people, tori don wowo. It is not a small something o. Area don red. Dem say e don happen again o. Yul Edochie don begin dey run enter scatter. Secret about how Kambili Chukwu take enter underground, e don come outside. No wonder our actor no gree make dem go bring wetin happen to the boy, because the mama of the pikin talk am say e pikin no sick one day o. Say na once the pikin take go school, e no come return back home o. Like this, my country people, so many pastors talk am say if not because of Juju Austin wey Yul carry come in life, they say nothing for happen to this child o. They say na because of say Yul go carry Juju Austin, e get where Juju Austin for go initiate Yul Edochie. The moment when she initiated Yul Edochie, join that thing, my people. Anyways, before I go enter the gist, I wan welcome my amazing people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blog. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe, abeg make una subscribe o. Make una turn on notification bell for this my Patience Blog TV. Make una no forget to dey share the video as you dey get the update. Abeg dey share am. Country people, no be small matter o. They say the moment wey e be say Juju Austin initiate Yul, join that place wey e go put am, they say na there na Yul life for turn around. So this one dey among wetin make Yul dey fear to ever send Juju Austin back. They say they don give Yul time now, make Yul take go confess because of wetin come dey happen for the media side that time, wey e be say nobody want to hear from Yul again because say e go carry Mr. Obasi wife. Our actor, first of all, the first one wey just first happen to Yul Edochie with Juju Austin, na the time wey our actor say e wan become Anambra State, abi na governor, abi say e wan become president. Juju Austin come carry our actor, carry am go some place. That place wey e carry our actor go, my people, they say e go initiate am. As if that was not enough, na so Juju Austin and the mama take pressurize this man say, "You must bring my pikin come outside." Na im make Yul come go show Juju Austin for media without even telling May. My country people, like say that one no finish for there. Na so our actor come begin dey misbehave for the media side. E come make online in-laws come begin dey drag am, come dislike the man, say wetin the man dey do for the media side e no good o. Not knowing say Yul Edochie and Juju Austin, they don put hand for something. Small time na im Juju Austin come say, "Since e don be like this, my brother, make you come join one of my own marine kingdom." Na so Yul take follow Juju Austin come go join that marine kingdom. My people, my people, na there na im kasala for burst o. Na there na im area for red o. Na there na im dem for tell the man say make e go bring goat wey no get horn come. Hey, my people, na so e take happen. This pastor now wey e be say e dey bring out everything about Yul come outside. The pastor say im give Yul only 1 month. Online in-laws dey tell the man say that 1 month too small. Why e no make am be like 3 days, so that make Yul go bring am come out, make Yul come out come confess wetin im do to im own son. These reasons na im make am online in-laws don understand now say the reasons why e be say Yul Edochie carry Mr. Obasi wife, take am dey pursue im wife dey go. E never too tey, online in-laws dey drag am. Small time we see say the woman shop dey go put fire. Before we come know again, the woman pikin don fall down. They come carry blame put am for the innocent woman head, not knowing say our actor know wetin happen to the pikin, according to wetin this dibia don talk for the media side. My people, no be small thing. Hey, kasala don burst o. Hey, na God na go just save me. My people, my people, for those of una wey no hear wetin the dibia talk, ah, make una listen to am now. Chai. Wetin happen to your son? You no wan say the truth, abi? me be that Indian woman. Chai. You understand? Na me be that Indian woman. Abeg, tell us wetin happen. If I investigate you, Baba. Chai. If I investigate you, Igekwere. Na me be that Indian man. Eji Yanis. What happened to your son, this guy? You no wan say the truth, abi? Hey. Ka ị chọrọ ka m bụọ gị ike na Anambra. Ị chọrọ ka m gwa ndị ụwa ihe bụ. You don't want to say the truth. I'm giving you 1 month. Hey. Ana m enye gị 1 month. Nwa gị obi adịrọ ya mma. Obi adịrọ nwa gị mma n'ebe ọ nọ. The pikin no happy. Obi adịrọ nwa gị mma n'ebe ọ nọ. Ụmụ ndị Nigeria. I'm out for you guys. Mma na-apụ asị ụlọ ọtele. Mma na-apụ ụlọ ọtele. Ịchọ ikwu eziokwu ihe gburu nwa gị. Eh? Enye gị 1 month. Jee mee ihe nwa na-asị gị jee mee. Gwa ndị bụ na eziokwu ihe gburu nwa gị. Ọ mkpanie mmụọ ya ọ chụgharịwa gị. 1 month and two before mkpanie mmụọ mma gwa ndị ụwa ihe bụ. Mma agwa ụmụ ụwa ihe bụ. Mma abụghị ike gwa ụmụ ụwa ihe bụ. A na-agwa unu jiri nwayọọ ka oge nke gị ruo, jirinụ nwayọọ ka oge nke gị ruo, ị na-eme na ịchọ ịdị famous. You want people to hear your name like your father. Ije mee ihe asịsị eme na. Eh? Kịta na anyị na-agụ ndụ nwa mmadụ n'iyi. Go and confess. Jee gwa ndị bụ unu eziokwu ihe mere nwa gị. Ọ njiri ọnụ m kwue. I'm giving you 1 month. Ịgwa ndị bụ unu eziokwu. Ije mere nwa ihe nwa asị gị mere. Mma egwu na-akwụkwọ gị ike n'efere mba ụwa. Adịkwa m egwu egwu. Nwa mmụọ bụ that Indian man. Ịghọta anyị ji ọgwụ anyị isi. Ama m ife ndị Nigeria na-adị na-eberi egwu these people. Ọga ndị a kachara. Have you asked yourself ka ihe gburu nwa this guy? Onye ọbụla na-ebe akwa, "Ee, ee, Yul Edochie nwa ya, son ya nwụọ, son ya nwụọ, son ya nwụọ." Na-achị n'ọchị. We have seen everything. All the evidence is with me. Hey. You understand? Enyopugo m everything, fụ ka everything si mee. Chai. You see this guy unu na-afụ ebe a, ma ọ chọrọ ikwu na eziokwu, ma ọ chọrọ ije mee ihe ngwa ya, mma abụghị ike n'efere mba ụwa. Ọga, go and tell your parents the truth ife mere nwa, and ime ife nwa na-agwa gị mere. Na imere mmeji aka nkwupụte, ngwa ndị ụwa ihe mere nwa, gwafa gị osi je, gwafa everything. Then if you doubt me, ị bịazie mgbe dị gị film. Ejekwara ka ije mee ka ije threat mmụọ ka ije chụọ m, mma afụkwe gị. Hey. Mma efukwe gị ajụ, I no dey play. Ọgwụ nke m bụkwa kpata anyị. Anọkwa m Nigeria gwọ ọgwụ nke m, I'm Indian man. So ije ka ije fịagharịa mma, mma akụ gị hands down. You understand? Gwa ndị ụwa eziokwu ife mere nwa gị. I'm ready for you guys na after some unu nwa. Gwa ife ọjọọ anụ unu na-eme na Nigeria, mma na-abụ unu ike ofu ofu. Ịgbagharịa ndobe gị ebe ị ga-anọ. Onye ụwa. I'm giving you 1 month. 1 month. Country people, shebi una don hear the matter. For those of una wey no dey understand Igbo, the man said he has given Yul Edochie 1 month make he come confess wetin happen to Kambilichukwu. Say any attempt of Yul trying to come dey drag in, he say him go open Yul nyash for the whole wide world to see wetin Yul dey do. Say him na Indian man, the type of otumokpo wey him dey use. He say you no fit try and make Yul go free. He say him otumokpo get power well well. Say him know everything how Yul take use Kambilichukwu just because say Yul wan dey famous like him papa wey be Pete Edochie. Say Yul know wetin him do to the pikin. He say him laugh at many people when they talk am say, "Oh, Kambilichukwu, oh," they no gree ask what really happened to that child. How come the pikin come just payment like that? The man say everything he know am. Say na him make am him come out like this. He don come out for all the evil doers. Say you no get any choice than to quickly and sharply go and confess. If you no confess to him parents, say he give am 1 month make he take confess. If not, he go come to the whole wide world. He go begin dey play the film, make everybody dey see am. Say you wan become be like him papa by fire by force. He dey talk am say make people take am easy with this fame. Say you go get there. He say, but no, you Edochie use force come take go buy your own pikin because say he wan really dey influential like him father. My people, no be small matter o. I go leave am here. I beg, make una dey like, make una dey share. Subscribe to Patience Blog TV on YouTube and make una still subscribe to my Facebook page, Patience Blog TV. I will catch una again for my next ogbonge aproko and amebo. Una bye bye yo.